Əğuzu billahi minəşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Доғаға ниндәй ғәмәлдәр ҡамасаулай? Быларҙың иң беренсеһе харам ризыҡ ашау һәм харам эсемлектәр эсеү. Бының тураһында Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм хәдистәренең береһендә асыҡтан-асыҡ миҫал килтерелә. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм юлда йөрөүсе бер кеше тураһында һөйләй. Былай тип әйтә: ул кеше ҡулдарын һуҙып Аллаһ Тәғәләнән һорай, әммә уның кейеме лә, ризығы ла, эсемлеге лә харамдан. Хәдисте йомғаҡлап, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм сәхәбәләргә һорау бирә: Аллаһ Тәғәлә ул кешенең доғаһын ҡабул итерме? Әлбиттә, доға ҡабул булмай. Ризыҡта, эсемлектә харам бар икән, доға ҡабул булмаҫҡа мөмкин. Шуның өсөн доға ҡабул булыуын теләйһең икән, хәләл кәсеп, хәләл ризыҡ эҙләргә кәрәк. Сөнки харам ризыҡ ашау, харам эсемлектәр эсеү гонаһтарҙың береһе. Беҙҙең доғабыҙ ҡабул булыуына ҡамасаулай торған икенсе ғәмәл — доғаның яуабын ашығып көтөү һәм өмөтөңдө өҙөп доғаларҙы ҡалдырыу. Доға һорайһың икән, ашыҡма. Эй Аллаһ Тәғәлә доғамды ҡабул итмәне, бүтән доға ҡылмайым, тип әйтеү ҙур хата. Сөнки һин ғибәҙәт, доға ҡылыу өсөн, Аллаһ Тәғәләнән һорар өсөн яратылған. Һәм Аллаһ Тәғәлә һинең һорағаныңды үҙе ярата. Шуның өсөн доғаларығыҙҙан өмөттө өҙмәйенсә, Аллаһ Тәғәләнән хәйерлеһен һорау тейешле. Әйтеп киткәнебеҙсә, гонаһтар доғаларыбыҙҙың ҡабул булыуына кәртә булып тора. Өсөнсө ғәмәл — Аллаһ Тәғәлә фарыз иткән ғәмәлдәрҙе ҡалдырыу ҙа ярамаҫ. Аллаһ Тәғәлә фарыз иткән ғәмәлде ҡалдырыу — ул үҙе бер гонаһ. Гонаһ ҡылыу иһә, әйткәнебеҙсә, доғаның ҡабул булыуына кәртә булып тора. Беҙҙең доғаларыбыҙға кәртә булып торған һуңғы ғәмәл — Аллаһ Тәғәләнән гонаһлы нәмәләрҙе һорау. Доға бит үҙе ғибәҙәт. Аллаһ Тәғәләгә мөрәжәғәт итәһең һәм Аллаһ Тәғәләнән гонаһлы нәмә һорайһың икән, әлбиттә, ундай доға ҡабул булмай. Доға ҡылғанда хәйерлеһен генә һора. Аллаһ Тәғәлә бөгөн бирмәҫкә мөмкин, иртәгә бирмәҫкә мөмкин. Күпмелер ваҡыт уҙғас, бирергә мөмкин. Әле ул ғына түгел, кем яҡшыраҡ белә? Кем белеүсе? Аллаһ Тәғәләме? Һинме? Бәлки, һин үҙең өсөн хәйерле булмағанды һорайһыңдыр. Иҫегеҙгә төшөрөгөҙ, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм заманында сәхәбәләрҙең береһе Пәйғәмбәребеҙ янына килеп һорай: Эй Аллаһтың илсеһе, мин бик фәҡир. Шуның хәтле фәҡир, хатта ҡатыным менән икебеҙгә бер генә кейем бар. Мин шул кейемде кейеп, бында йәмәғәт менән намаҙ уҡыйым. Унан һуң өйөмә ҡайтып, кейемемде ҡатыныма бирәм. Ул намаҙын уҡый. Бына шул дәрәжәлә фәҡир мин. Аллаһ Тәғәләнән минең өсөн байлыҡ һора әле. Шунда Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм был кешегә әйтә: һинең сабыр итеүең хәйерлерәк. Был кеше риза булып ҡайтып китә лә, күпмелер ваҡыт сабыр иткәндән һуң, Пәйғәмбәребеҙ янына тағын шул уҡ һорау менән килә. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм һинең сабыр итеүең хәйерлерәк, тип быны тағын ҡайтарып ебәрә. Шунан һуң был кеше Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм янына өсөнсө тапҡыр килә. Бында инде Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәссәләм һинең сабыр итеүең хәйерлерәк, әммә һораһаң, доға ҡылырмын, ти. Был кеше доға ҡыл инде, тип һорай
һәм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәләм доға ҡыла. Был доғанан һуң әкренләп был кеше байый башлай. Малдары арта. Малдарын ҡарарға күберәк ваҡыт китә башлай. 5 ваҡыт намаҙға йөрөмәй башлай был. Йомаларға ғына килә. Күпмелер ваҡыт үткәс, йомала ла күренмәй башлай. Байлыҡтары артҡандан арта. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәләм доға ҡылған бит. Доға нисек ҡабул булмаһын? Инде күпмелер ваҡыт үткәс, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәләм был кеше янына зәкәт йыйыусыларҙы ебәрә. Шунда был хатта зәкәт түләүҙән дә баш тарта. Зәкәт йыйыусылар Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәләм янына әйләнеп ҡайтып, бының хәлен һөйләгәндән һуң, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәләм әйтә: бынан һуң хатта үҙе килеп түләйем тиһә лә, зәкәтен ҡабул итмәгеҙ, тип бик ҡәтғи рәүештә әйтеп ҡуя. Был хәҙисте байлыҡ бөтә мосолмандар өсөн зыянлы, насар нәмә икән тип аңлау хаталы. Кемдер өсөн хәйерле, кемдер байлығын Аллаһ юлында тота, кемдер өсөн хәйерле түгел. Шуның өсөн Аллаһ Тәғәләнән һорайбыҙ икән, хәйерлеһен һорарға кәрәк. Ашығыу дөрөҫ түгел.